Ke o amohele mmohi wa televishene ya Lesotho, lenaneo ke la tseba ka makala. Ka lebitso ke Nokofahla Bathe, empa ha ke tsamaye ke le mong, ke tsamaya le bomme ba babedi ho tswa ofising ya Tonakgolo. Bona ba tla re phuthulela hore na ka letsatsi lena la kajeno ba re tshwaretse eng, re tle re hopole ho mamela ka hloko, re tle re tsebe ho ikgolela tse molemo. Bomme ke a le amohela, ke kopa le dumedise Basotho le be le ipolele hore na le bomang, le tswa ho kae. Ke a leboha mme Nokofa. Ke o dumedise mmohi wa televishene ya Lesotho hohle moo o re shebileng o le teng. Ya o dumedisang ke Kgopotso Phafo Diphihlela ho tswa ofising ya Mohlomphehi Tonakgolo ka diphatlalatsong Ntlokgolo. Ke Nthabeleng Sefako, ke sebetsa ofising ya kgokahanyo ya dijo le phepo, Food and Nutrition Coordinating Office, e bitswa FNCO ka bokgutshwanyane. Re a le amohela mme Kgopotso le mme Nthabeleng. Mme Kgopotso, hanyane ebe o ka hopotsa Basotho hore na hana ofisi ya Mohlomphehi Tonakgolo re ne re itse e sebetsana le eng, e fumaneha ho kae? Ke a leboha mme Nokofa. Ofisi ya Mohlomphehi Tonakgolo ke ofisi e reretsweng ho hokahanya makala ka ho fapana a mmuso tshebetsong e le ho alosa le hona ho tataisa tshebetso ya bona ya letsatsi le letsatsi. Empa tsatsing la kajeno ha re na kena tabeng tseno tsa ofisi ya Mohlomphehi Tonakgolo ya ho tswa makaleng. Re tla kena ho ofisi ena re tsebisa kepi, re bua ka rona hore na ofisi ya Mohlomphehi Tonakgolo jwalo ka ha o tla hopola mmohi, re bontshitse hore re na le mafapha a mmalwa a fumanehang ofising ena ya Mohlomphehi. Jwale tsatsing la kajeno jwalo ka ha se le utlwile, ke na le wa mphato wa ka mme Nthabeleng Sefako, yeo a tla hlalosa hore lefapha la tswang ho lona la dijo le phepo e nepahetseng, ebe mosebetsi wa lona ke ofeng ka kotloloho. Mme Nthabeleng, mme Kgopotso sa itse o di siya matsohong a hao, ebe o ka hlalosetsa Basotho hanyane hore na tshebeletso tseo re di fumanang ka kotloloho ho tswa ka hare ho lefapha le la FNCO ke difeng? Ke a leboha mme. Ke re ke hle ke qale hona mona mo ke reng ofisi ya kgokahanyo ya dijo le phepo ha e sebetse ka kotloloho le setjhaba, hobane ke ofisi e hokahanyang ditaba tsa tlhahiso ya dijo le phepo e nepahetseng, e leng hore ofisi ena e hokahanya mafapha, makala, mekgatlo e ikemetseng, mekgatlo ya bafani le metswalle ya Lesotho ha fela ba sebetsana le tlhahiso ya dijo le phepo e nepahetseng. E leng hore ha o bona ofisiri ya FNCO e menne dikobo ka letsatsi le leng e ntse e sebetsa moo e bang o ka e bona hona teng, e se le hobane tlhaka e hana ya bommaphepo. Fela nnete ya nnete ke hore ke ofisi e hokahanyang ditaba tsa tlhahiso ya dijo le phepo e nepahetseng. Ofisi ena e hokahanya ka hore hara tse ding e tla etsa maano kapa e susubetse hore ho be le maano le melao tse batalatsang mabala hore ba phethahatsi ba meralo yohle ya tlhahiso ya dijo le phepo e nepahetseng ba e phethahatse hantle, ba na le tataiso e nepahetseng ya maano le melao mo ho hlokahalang maano le melao e jwalo. Mme Nthabeleng, o bontshitse hore ofisi kapa lefapha lena ha le sebetse hantle ka kotloloho le setjhaba, le fumaneha Ntlokgolo moo Maseru fela kapa le diterekeng le teng. Haeba le sebetsa Ntlokgolo moo fela, le sebetsa jwang, le ipapisitse le eng? Ofisi ena e na le diofisi mona Ntlokgolo, empa hape e na le diofisi diterekeng. Mona Ntlokgolo ke moo ho bang le dikopano ka methati e fapaneng le ka mekgahlelo e fapaneng
ho ba le dikopano tsa diofisiri tse phethahatsang mosebetsi ka letsatsi le letsatsi. Batho ba tla tseba hore na ke ho kae mo ntse ho sebedisa letswai le sa lokelang e be le ntse le sebediswa, ke ho kae mo ntse ho kena dijo tse sa lokelang e be di ntse di kena ka hara naha, ke ho kae mo ho nang le batho ba fuwang ditjhelete tsa dithuso empa ba sa di sebedise ka mokgwa o nepahetseng, le hore na ke eng e ka etswang hore taba eno e lokiswe. Ebe ho ba le diphutheho hape tsa baokamedi ba mafapha ano a fapaneng a sebetsanang le ditaba tsa tlhahiso ya dijo le phepo e nepahetseng. Diphutheho tseno di fumana ditlaleho tsa tsona ho tsane tsa diofisiri. Diphutheho tsena tsa dihloho tsa makala le mafapha a amehang ditabeng tsa tlhahiso ya dijo le phepo e nepahetseng le tsona di lokela di tlalehele diphutheho tsa bangodi ba baholo ba makala. Ho na le komiti ya bangodi ba baholo ba makala e shebanang le ditaba tsa phepo. Ka tsela e tshwanang ho na le komiti ya matona eo le yona e shebanang le ditaba tsa tlhahiso ya dijo le phepo e nepahetseng. Modulasetulo wa komiti ya matona ke letona ofising ya tonakgolo, hobane ofisi ya tonakgolo jwalo ka mekgopotso ya tulo ke ofisi e hokahanyang. Modulasetulo wa komiti ya bangodi ba makala ke mongodi e moholo ofising ya tonakgolo, hobane ofisi ya tonakgolo e le yona e hokahanyang. Ka tsela e tshwanang le ho ya tlase ho ntse ho le jwalo. Empa ha re ya diterekeng, mo ofisiri ya FNCO seterekeng mono ke mongodi wa komiti ya setereke ya tlhahiso ya dijo le phepo e nepahetseng. Mookamedi wa komiti eno ke mmusi wa setereke, hobane mmusi wa setereke e le yena monga setereke, e le yena eo ditlaleho tsohle di lokelang ho etswa ho yena. E leng hore wa FNCO o hokahanya ditho tsa dikomiti tsena tse ding tse bupuweng ka dihloho tsa makala le mafapha a fapakaneng a mmuso a teng diterekeng, e ka setana le mekgatlo e ikemetseng le mekgatlo ya bafani. Motho e mong le mong ya kenang ka hara setereke a bua ka ditaba tsa tlhahiso ya dijo le phepo e nepahetseng o lokela a kene ka ofisi ena ya bongodi, e jwale yona e tla tsebisa mmusi wa setereke hore mmusi wa setereke re na le moeti ya tlang ka taba tse itseng, ebe jwale taba tseno di dulelwa fatshe ke setereke bodulasetulong ba mmusi wa setereke. Bekeng tsa ho feta ha re ntse re tsamaya ka ntle ka mona re bone ha le thakgola campaign. Ebe o ka re hlalosetsa hanyane hore na campaign e ke ya eng? Campaign ena eo ka sehlakwana e bitswang National Nutrition Campaign, empa ka Sesotho re bitsitseng letsholo la naha la phepo e nepahetseng. E hlile ke letsholo le reretsweng hona hore FNCO jwalo ka mohokahanyi a fele a netefatse hore batho bohle ba sebetsanang le ditaba tsa tlhahiso ya dijo le phepo e nepahetseng ba sebeletsa setjhaba ka kakaretso hore boemo ba naha ba phepo bo ntlafale. Letsholo lena le tswa ka hara leano la naha la ho bua le ho buella ditaba tsa tlhahiso ya dijo le phepo e nepahetseng, leo e leng karolo ya ho phethahatsa leano la naha la tlhahiso ya dijo le phepo e nepahetseng. So ka hara letsholo lena ho na le mekgahlelo e mmedi ya ho sebeletsa setjhaba, jwalo ka ha ke itse letsholo lena ehle le tlo sebeletsa bohlanka, le tlo sebeletsa hape le setjhaba ka kakaretso. Sepheo sa letsholo ke hore re fetole ditlwaelo tsa setjhaba sa Basotho ka kakaretso tse amang boemo ba naha ba tlhahiso ya dijo le phepo e nepahetseng. Empa jwale hore re fetole boemo ba naha ke hore re fetole ditlwaelo tsa motho ka mong. E le hore letsholo lena le tlo shebana le ho fetola ditlwaelo tsa motho ka mong tsa tlhahiso ya dijo le phepo e nepahetseng ka mekgwa yohle ya tsona. Empa hape lona letsholo lena le tlo boela le thusa Basotho hore ba be le ditsebo tsa hore na ke ditshebeletso tsa mofuta ofeng tseo ba lokelang ho di fuwa ke bahlanka. E leng hore ka lehlakoreng lena e boetse le re ho bahlanka ba lokela ho fetola tsela eo ba sebetsang ka yona, ba ntlafatse mefuta ya ditshebeletso eo ba di fang setjhaba.
e le hore kgaello ya phepo ka hara naha e tlebe pale ya maobane. Mme Kgopotso, ke kopa botsana hona le ditaba tseo ka tlatselletsang mme Nthabeleng ka tsona. Ke utlwa ke ratile mona moo mme Nthabeleng a reng letsholo la bona leo ba neng ba le thakola haufinyana e ne le ya ho fetola ditlwaelo. Ke utlwa ekare Mosotho mateng o tla batla ho utlwisisa hore na ebe ditlwaelo tsena tse sa nepahalang tse a ikabang ba di phetha ba sa hlokomela hore di ama taba ya tlhahiso ya dijo ke difeng. Jwalo ka ke itse ofisi ya rona ya kgokahanya, o tla lemoha hore ditlwaelo tse ke tlo bua ka tsona ha se tse amang fela lekala, mosebetsi wa lekala le itseng, ke mosebetsi ya amang mafapha a fapakaneng a setjhaba. Hara ditlwaelo tse re buang ka tsona ke hore hangata haholo batho ba amohelang ditjhelete tsa dithuso tse di tswa mmusong kapa di tswa mekgatlong e ikemetseng ya bafani eo e leng yona e re tshehetsang nako e ngata, ha bana tlwaelo ya hore tjhelete ha e fihla ba nke karolo itseng ya tjhelete ba e tsetele dinthong tse etsang hore boemo ba bona ba malapa ba phepo bo ntlafale. Tjhelete ha e fihla e tla reka dibuka, e reke uniformo, e reke sesepa, e rekeng, empa ha ba so be le tlwaelo ya hore tjhelete e jwalo ha e fihla ba reke dijo tse matlafetseng ka hara lelapa, e le hore lebidi lena la bofutsana la bohloki le entseng hore ba qetelle ba bile ba tlameha ho thuswa, ba qetelle ba tswile ka hara lona. Haeba tjhelete eno e ka ya hlahisa dijo tse nepahetseng bakeng sa lelapa, bana ba lelapa leno ba tla phela hantle, ba kene dikolo hantle, ba pase hantle, ba qetelle ba tsebile hore ba ntshe lelapa lena la habo bona ka hara bofuma bona bo lelapa lena ka nako eno le tla be le ka hara bona. Taba ya phepo ya bana dikolong, batswadi ba nka le boikarabelo ba mmuso hore na bana ba bona ba tla ja eng motshehare, empa nnete ke hore ke mosebetsi wa rona kaofela re le batswadi ho bona hore bana ba ja hantle dikolong mono. Bana ha ba rate ho ja meroho, empa haeba motswadi ka hoseng ha ngwana a tloha lapeng a mo kgella moroho, e mong a kgella wa hae tamati, e mong a kgella wa hae green pepper, e mong a kgella wa hae diwetenyana, ya ba ya ka tsona sekolong tsa fihla tsa phewa mmoho kaofela, bana bano ba tla ba jele dijo tse nepahetseng tse ba matlafatsang. E le hore re ya letsholong lena re motswadi ke boikarabello ba hao hore o bone hore ngwana o ja hantle ha le sekolong, o hlahisa dijo le ba sireletsa dijarete tsa dikolo. Batswadi ba bang ba tsa tseleng ya bona ba utswetsa dikolo thepa e reretsweng ho tlo fepa bana, ba dutswa dikolo le ha di entse merero ya tsona ya tlhahiso ya dijo, batswadi ba ya mono ka dikgomo le diphoofolo ba fihla ba senyetsa dikolo. E le hore re batswadi tlohela ntho eno hobane bana bana ke ba rona kaofela, re lokela ho bona hore ba ja hantle ka mokgwa o nepahetseng. E nngwe ya dintho tse re di buang ke hore re tlwaetse hore dikolo tse mmuso o di thusang ka ditjhelete bakeng sa phepo ya bana ke dikolo tsena tseo bana ba sa lefellweng ke batswadi, empa nnete ke hore bana ba kenang dikolo tse bitswang di-English medium ba ja hampe ka mokgwa o kgethehileng. Batswadi ba bona ba ba tshella dijo tse fosahetseng ka hara dikhaftine tsa bona ha ba ya sekolong. Ke engwe ya dintho tse re buang ka tsona ha re ya letsholong lena hore batswadi hore na ngwana ha o kena English medium, skaftine sa hae e lokela be skaftine se tla mo fa bokamoso bo tjhabileng. Re bua hape ka baitshokodi ba rekisang dikolong tsa bana ba rona. Baitshokodi ba rekisang dikolong tsa bana ba rona ba lokela ho rekisetsa bana ba rona dijo tse nepahetseng, dishwabo di tlowe mono, dijo tse hadikilweng ka mafura a ntsa phetwa di lokela di tlowe mono, bana ba rona ba rekisetswe dijo tse nepahetseng. Re bua hape ka hore basadi le banna ba Basotho ba rala ha ba hahamaka, ba rala ha ba reka dikoloi, ba rala ntho engwe le engwe, empa ha ba rale ho ba le ngwana. Ha re sa rala hore re tla ba le ngwana, re tlo tla re etsa bana ba sa phileng hantle. Ha re radile o qala ka hore le ye setsing sa bophelo, le qala ka hore le ye ho maphepo a le thuse hore na le leme eng, le boloke jwang, e le hore ka nako ya botswetse dijo tse be di le teng. Ka nako e ngwana a hlahang bo so tseba hore na o tlo anyesa jwang.
dintho tse jwalo ha re di rale, ha re sa di rale re tlo etsa hore ho be le bothata ba phepo ngwaneng ya jwalo le mokgathaneng ya jwalo le motswetseng ka mokgotshwanang. E leng hore hara dintho tse re tlo bua ka tsona letsholo tsena o tla elellwa hore ke dintho tse akaretsang mesebetsi e fapaneng ya makala a mmuso, ke ho ba tshehetsa hore mono mo ntseng ba sebetsa ka nako nngwe ba sitwa ho sebetsa hantle hobane ho na le diphephetso tse bakwang ke ho hloka kutlwisiso ha setjhaba kapo hwa baetapele ba setjhaba. E le horeng ha ke mmametse wa Mphato wa ka, letsholo lena ha se letsholo le tlo fella masigo mona. Letsholo lena ntse le tlo theoela metseng le metsaneng ditereke ka ho fapana ka jwang. Letsholo lena jwang kapa jwang le tlo ya setereke ka setereke, mme ha le ya setereke ka setereke re se re bile re kenyeletsa taba ya hore ke dilemo tse 200 setjhaba sa Basotho se thehilwe. Ha re ya seterekeng ha re tlo ya seterekeng re ya ho batho ba kgethehileng ba setereke, re ya ho lebotho la Morena Moshweshwe la setereke seno. Mohlala fela Maseru ke ha habo Matlama. Ha re tla Maseru re tla ho Matlama ohle, e le hore le motho a sebetsang mokgotlong fela e le letlama o tla lokela atle hae, atle letsholong la setereke sa habo, a tlo tshehetsa le setereke sa habo. Re kenyeletsa hore mono mohokahanyi ya moholo ya ka sehloohong ke mmusi wa setereke jwalo ka ha ke la ka re seterekeng monga sona mookamedi wa sona ke mmusi wa setereke. Mmusi wa setereke ke yena ya tla mema marena ha ya sehlooho, a meme marena ohle wa fihla ho phala, a meme boemedi ba dititjhere, boemedi ba dingaka tsa moetlo, boemedi ba boradipapadi ba setereke, boemedi ba batho ba rekisang strateng, boemedi ba motho e mong le e mong o lokela ho ba teng ka hara letsholo lena. Hobane qetellong ya qetello re batla Lesotho leo dilemong tsena tse 200 Basotho ba jang dijo le meroho ya Sesotho e hlahang naheng mane. Basotho ba lemang meroho e fapakaneng, ditholwana ka mefuta yohle, diphoofolo tsena tse nyenyane tsa malapeng tse ruang ha bonolo ka mefuta yohle, e le hore ha ho thwe ja hantle mefuta e fapaneng ya dijo, o se ke wa sheba kwana le kwana o sa tsebe na o tla di nka kae. Tsebe di le teng ka jareteng ya hao moo phelang teng. Haeba o dula malaeneng ditholwana di teng tse lengwang ha bonolo bo menokotshwai ha di hloke ho tsa difate tse kgolo, le tsona di lokela hore o di leme. Meroho e fapakaneng ka le mala ha le ka mabekere hore phepo e nepahetseng e etsahale fela o sa hloke ho reka. In the first moments of life, a mother's love nourishes her child in more ways than one. But sometimes, challenges like stunted growth can impact a child's journey. And later in life, obesity can become a concern, affecting health and happiness. That's why school feeding programs play a vital role nurturing bodies and minds. And for families in need, cash transfers empower them to make healthy choices. From the start, breastfeeding sets a foundation, while support systems combat challenges, ensuring that every child thrives. Because every child deserves a chance to grow, learn, and succeed. Together, we nurture a healthier tomorrow. Mme Nthabile, ha ke ntse ke akgela leihlo ka lehlakoreng la hao ke bona pampiri e ntle. Haeba ke tla bitsa pampiri hore Mosotho a tla tsebe ho utlwisisa. E na le pitsa ke eno ka hare, e na le dijo ebile e bontshitse hore re di je ka mebala. Ebe o ka re hlalosetsa hanyane hore na pitsa e tshetse eng, Mosotho a ka fepa ngwana hae jwang mo lalapeng ka mokgotla mo thabisa hore a je, bana re bone hore bana ba sokodisa fela ha o beha dijo tsane tse utseng di ha dikuwe ngwana o potlakela ho dija. Empa tsena tse kang ke bona poone, ditapole, tsona mebala eo e be le ne le shebile jwang hoba nna ke bona e le metle. Ke letshwao lena ke letshwao le Mosotho a tla le bona nako yohle ya matsholo ana a tlhahiso ya dijo le phepo e nepahetseng. Ke letshwao le reng ba se ba le teng
re se re fihlile ke mona jwalo ka ha o bona re ne re qoba ho sebedisa ka nako e telele re ne re sebedisa pitsa ya Sesotho e maoto a mararo empa ha bona hore e se le ntho e tlwaelehileng Basotho ba se ba e bona hangata a ko re fetole yaba re sebedisa setshwantsho sena sa pitsa tsena tsa moraorao tse phehang hantle di thusa hore o phehe o sa sebedise mafura di bile di tseba hore di phehe dijo o sa tshele metsi a mangata a ka etsang hore matswai le matswaiana a balahlehe hobane di boima yaba re nka setshwantsho sena mme ha o ka se sheba ke setshwantsho sa pitsa ha o e hlaetse o le ka hodimo ke pitsa le mona mo tshwarang teng ka hara pitsa ena ke mmapa wa naha ya rona ya Lesotho e leng hore re boseu mona ke mmapa wa naha ya rona ya Lesotho o le Mosotho o bone hore o ja mefuta e fapakaneng ya dijo la bile ho beuwe mefuta ena mona ya dijo ha se o bolela ho thwe o felle hona mona fela mofuta o mong lo mong ha ile tjena o emetse mefuta e meng dihlopha tse ding ka mora moo mona e le lamuni tje e emetse ditholwana tse ding kaofela tse hlahang difateng mona bopherese bona ke blueberry e emetse ditholwana tse ding tse lemehang ha bonolo tse sa etseng dihlahla tse kgolohadi e leng hore le yona e ntse le mofuta o mong wa ditholwana o eketsang le tsena tse ding kaofela ke nama empa e emetse mefuta yohle ya nama ke lehe e emetse dihlahiswa tse ding kaofela tsa diphoofolo ntle le nama yena e emetse di tswa mobung tse ding tsohle tse seng starchy ha ena e emetse di tswa mobung tse ding tse starchy jwalo ka ha ile tapole tjena re ka etsa mohlala ka bo patata ka sweet potato ka mokgwa bitswang ka teng le pone ha ile teng tjena ha se bolela hore o eme ho pone re di jothollo tse ding kaofela bole botala bo hopotsang hore nno hopole meroho e metala ka dinako tsohle e le hore ke dintho tseo o tla di bona ke letshwao le o tla le bona nako yohle re bue ka 7 colors re sebedisitse 7 colors hobane ke lentswe la sekgowa empa le ha o fihla motseng hole ha motho wa o botsa hore na ho no le jwang o ho no le monate a re le jileng o re hey e ne le 7 colors Mosotho le a sa tsebeng sekgowa la sa tsebeng ho bala wa utlwa hore na o reng wa utlwa hore o re e ne le mefuta ya dijo ka mebalabala ke mokgona re la ra sebedisa lentswe leno polelwana yeno yo Basotho ba etsebang ba utlwisisang hore ha re sebediseng yena ena re ba hopotsa ka dinako tsohle hore #7 colors ke ile ka kgahlwa haholo ke mane mo reng ka hara pitsa ke mmapa ona wa naha ya Lesotho ke ne ke sa o hlokomela empa hono ho boela hore kgutlisetsa tabeng ya hore ehlile le itse le tlo fihla diterekeng le tlo tla le tloha mona maseru mo hangata re tsebang ditshebeletso di fella teng ebe ka hare ho yona project diterekeng e tlotla e qala neng kapo e ne e reretswe hore le tle le fihlelle hare ha ikwaneng ka kgwedi ya Phato August e kgethuwe ka mona ka moketeng wa dilemo tse 200 setjhaba sa Basotho se thehilwe kgwedi ya August e kgethuwe e le kgwedi ya phepo takatso ya rona ke hore beke e nngwe le e nngwe kgweding yena ya Phato re be re fihla strerekeng se fapaneng e leng hore takatso ya rona ke hore kgweding yena ya Phato e bileng e kgethuweng le kgwedi ya phepo ka re be re fihlile diterekeng tse 4 me kgopotso ka kgwedi ena ya Phato ha be ke hopola hantle Mosotho wa eso ke kgwedi ya e re bitsang kgwedi selemo sa Basotho ke ha se qala e leng hore nka nnete buka e ka re le dibile hantle hore le tlotla le rala taba tsenana le bile di akufisetsa hona diterekeng ka ho fapana ke a kgola motsotsong wa jwale
ne nka batla ho utlwa he hore na ha ntse re sebetsa moo re etane le diqholotso ebe diqholotso tse re etane le tsona e ka ba ke dife kana wa fumana hore ditlhokahalo tsa disebedisuwa nakong eo re fitisa melaetsa jwalo kore ke dife diqholotso tse o tanang le tsona diqholotso di ngata o ka utlwisisa hore haeba wa hokahanya jwale batho bao o ba hokahanyang ba sa amohele ho hokahanngwa o tlo ba le bothata ho ka tshwana le ha ekaba batho ba la ba utlwisisa ho hokahanngwa ebile ba batla ho hokahanngwa empa jwale wena ka nqeng o sena matla a lekaneng hore o etse jwalo e ka ba matla ho hloka disebediswa e ka ba matla ho hloka tjhelete e lekaneng ka nako nngwe matla a molao fela o fumane hore hona ntho lokelang ho etswa ke e mong wa baphethahatsi bana empa o sitwa ho e etsa hobane melao e sa mo dumelle e ba e nngwe ya diqholotso tse ka sehlohong moo bonang hore batho ba teng ba batla ho sebetsa ditsebo di teng empa ka nako nngwe ha hona melao ka nako nngwe ona maano a fellwa ke nako ka mora nako e itseng ha lokela ho ntjhafatswa ha hona tjhelete ya hore maano a jwalo a ntjhafatswe ke tse ding tsa diqholotso empa tseo re reng re se re tlo di hlasela ka hona hore ka letsholo lena ha re shebe fela ho a fetola ditlwaelo tsa setjhaba mane motseng ditlwaelo tsa bohlanka mona re bile re tlo sheba hape le ditlwaelo tsa boetapele ba setjhaba hore ha re ke re shebeng ditaba tsa phepo e nepahetseng ka mokgwa o fapaneng hobane ha re ntse re moruo wa naha ha o hole o ke kwa hole haeba ngwana o hlaha e sentse le kakatjhelana hobane re sa ka ha mo fepa hantle jwale ngwaneno o a hola a santsa a kula a santsa na le mafu a mangata a sa tshwaetsanweng a santsa a sa mosebetsing ka nepo hobane a kula a santsa a tlameha mmuso o mo lefelle tjhelete ya ditlhare tsa phalo e phahameng ya madi di ya ho bo 400 kapa go feta motho ka mong empa batho ba di fuwang ke mmuso ba di fuwa mahala e leng hore tjhelete e ngata e ya mo e neng e lokela e ha e teng ha re ne re lokela e be re thibela mafu ka phepo e nepahetseng jwale re lwantsha mafu a seng a le teng ke ratile hape wa Mphato le nakong ya no ntso hlalosa tsona ditlwaelo tsena tsa hobane hleke ntho pheleha ya batswadi ba fang bana ba bona dijo ba ntse ba nahana hore ka nakong ba ntse ba nepa ke hopola ntse re hola ho nona le puo e ne re a healthy mind needs a healthy body jalo ka fumana hore nakong ya jwale puo tse ntse ne re di bua nakong eo ke tse ding tse ka naba di tlamehile hore ebe ha di phela nakong ya jwale hobane ntse re hloka bana ba shahlileng bao sekolong ba kgonang hore ba utlwe dithuto tsena Sotho wa heso ke a tshepa o ntse o na le rona ebile o ntse o ikutlela ditaba tsena tse molemo tsa hore kelello e sebetsang hantle e hloka mmele o phetseng hantle ditaba tsena re se ke ra di mamela fela empa re di ahele lesaka hore re di sebedise le dinakong tse tlang mme Nthabeleng ebe ha o phethela o so di kwala jwale o bua o akaretsa o ka reng ho Basotho ke ditaba tsa ka se di fedile mena go fa ke sa bua ditaba tse ngata se ke le motho wa #7colors #DJ ka mefuta le ka mebala color your plate all the time mme hopotso mo wa television ya Lesotho ke a tshepa hore ka nnete o ikgoletsetse molemo go tswa go Mphato wa ka le nna go na le tse ke ithutileng tsona ke a tshepa hore nakong e tlang ke tla nne ke le tlisetse ba ntseng ba tlatla ba lefata ba tseo di tla le tswela molemo ya le bona Mohi wa television ya Lesotho ke tshepa hore o ikgoletse ditaba tse molemo letsatsing lena la kajeno
ka mehla re hopole hore re kelello e sebetsang hantle e hloka mmele o fepehileng. Ka hona ha re tloheleng ho ja dijo tsane tseo re reng re a di hadika kapo di jwang, letsatsing lena re ikgoletse hore na dijo tse matlafetseng ke difeng. O tlo hopole hore o tlo qoqele ngwaneno ya neng a sa shebella ka jeno hore dijo tseo re neng re bua ka tsona na ke difeng. Haeba re ntse re le mmoho re tle re hopole hore bo Mphato wa ka ba itse #7colors. Re tle re phete hape ha imono re re #7colors. Boy, boy,